En esta lección determinaremos las funciones derivadas de exponencial y logarítmica, funciones con base e y sin base e que hacen no requieren la regla de la cadena. Mientras que para encontrar la función derivada de cada función dada, la primera función es f. X es igual a 2 veces e a la x si observamos la derivada fórmulas, la derivada de la x con una especificación de x es igual a e de la x que indica f' de x. Es igual a la derivada de 2e de la x, que es 2 veces e derivada de e de la x, lo que nos da 2 veces e a la x. Luego tenemos g de x igual a 2 multiplicado por 5 elevado a x. Observe aquí que la base es no e, la base es 5 y, por lo tanto, usamos la derivada fórmula, la derivada de a la potencia de x con una especificación de x es igual al logaritmo natural a multiplicado por a la x. Nota: para g de x la base a es igual a 5 y, por lo tanto, g' de x es igual a la derivada de 2 por 5 para potencia de x, que es igual a 2 veces la derivada de 5 a la x, que en nuestro caso es natural. Registra 5 veces 5 para la potencia de x g, el primo de x es igual a 2 veces el valor natural. Registra 5 veces 5 con la potencia de x. A continuación, tenemos dos funciones de registro. H de x es igual a -5, tronco natural x. Recuerda que el logaritmo natural es la base logarítmica de la derivada del logaritmo natural x con una especificación de x es igual a 1 dividido por x, lo que indica h. El primo de x es igual al derivada de -5. Logaritmo natural x, que es igual -5 veces un activo del logaritmo natural x, que es 1 dividido por x. Simplificando, tenemos h' de x es igual a -5 dividido por x. Y por último tenemos p de x es igual a -5 veces. Logre la base 7 de x. De nuevo, observemos que no tenemos la base logarítmica e, tenemos la base logarítmica 7 y, por lo tanto, utilizamos una fórmula derivada. La derivada de la base logarítmica de x con respecto a x es igual a 1 dividido por el producto de los logaritmos naturales a x. Porque tenemos la base logarítmica 7, y sabemos que a es igual a 7, lo que indica que p' de x es igual a derivada de -5. Base logarítmica 7 de x, que es igual a -5 veces. Derivada del logaritmo en base 7 de x, que sería 1 dividido entre el producto del logaritmo 7 natural y x simplificando. Tenemos p' de x igual a -5 dividido por el producto del logaritmo natural 7 y x. Espero que te haya resultado útil.